Puilano jotono khulmo phai manja phainai joto media ani kijing songno ani hamjama rekha kalamda sibaya pharu ang tini press meet planning naima ke mohaise ang Tripura Idol season 2 expert committee ningi tino press meet khagan thangi tongo naro jotono saimano thangnai talni romui TTDC hapangbai nakoli phaijak eba komthangi phaijak Tripura Idol 2025 season 2 ngui tongmani aboni tini grand finale chini khumulungni modesteno sanja damdong simi ngani kok tongmani phiaba kasa sini kebong tongmani bagai kebong phaimani bagai sing tinin o grand finale Tripura Idol grand finale no sing depart khlaimar kha sing postpone khlaimar kha abo buskangni boss halo tai bufuru ngai sing abo officially press meet hakaba press note hakasin official order ni karibuni bisingti sing abo no sing saklai rejagnai sing saimono Tripura Idol angka kaisa sini TTDC hapungbai dakolja sini resam hamjagnai resam gono career samehni songi tongnai kebangma sini sikla rok tongo sikli rok tongo boroni bagai resam ni haparo jate borok resam baino career saman anda harmo tino sini TTDC sini wansuknu sini bobagrani wansuknu TTDC hapani abono nakoli sing taklai beke sing Tripura Idol waini khlaijagi tongo hanbagai tinini o grand finale postpone khlaijangbai kobangma rasam hamjangnai musam hamjangnai tongko songkha kosong lukurok abono saje kunungmano hanbagai sing Tripura Idol season 2 ni expert committee ningi ang normun thani joton thani nakar sano phiabandoro khabaina ko krei khathene ko krei sing datino o grand finale no sing khlaipinai sini office ni je kisa sa kebong tongna kebong paithanga ke sing desa khlaipinai phiabandoro khatabadi sing no media ni bisingti sing obono tipe hastin joto lukuno sakle no musugo as a official ngine tipe ada official ngine tinang saklai tongo je tini ni je grand finale ngani tongna abo postpone khlaijak kha abo mothagir jakha pheba daktino unphinai no tawadi no nasingi tongdi no sini TTDC sini page hayakaba Tripura Idol Facebook page tongo no media ni bisingti sing tinamo sing daktino saklai pinai asik sabino tini no press ne orang muthaka no hambai de khulmakia